mwiroreri ni kiumia kingi kihituku kuma rero ria twirigaine na ngagucokeria ngatho ni gukorwo ati ni wiroragera gibindi giki gitu kirio to githeri na ugathoma maingi megie urugi. Umuthi ndina kaundu renda gukwira twiragwo mwana ni kirathimo kuma kuri Ngai na ndamwireire ni ngumurehera chef umwe wetagwo Triza ndie kana moikare ria twarugite nake na mauko makiruga na one of the students kana tuge an upcoming mother taruno agakigia ciana muthenya mwa mithenya etagwo Harriet ni student kuma haria cukuru wa KISS kugo ni magukorwo makiruga hamwe makorwo magiteretanga nigo nito tukorwo tukimenya maingi nigo mu explainera kiria twina kio mwiroreri witu umuthi turathondeka irio cia lactating mother. Lactating mother ni mutimia uria urongithia mutimia uria watanahirwo na kana gake nigetha ongithie iria riu rikorwo ririega na rina hinya nigetha mwana ucio ahote gukura ena hinya. Umuthi tukuruga beef stew tukuruga main meal na main meal ito ego consist of ego na beef stew ego na brown rice na ego na mixed vegetables cia carrot broccoli na hoho cia colors na oho ni tugukorwo na ga smoothie getagwo apple smoothie igukorwo ithondeketwo na oats ni njega muno cia ni undu wa lactating mother. Haha twina kindu gitagwo broccoli twina nyanya twina dania haria twina shukari ino ni bidhari ya gukiruga nigetha irio ikigie cama. Haha twina ginger twina soy sauce twina garlic twina nyama togo pre-cooked tondu nyama itikaga time. Twina oregano spice twina hoho colored nicio ciitagwo capsicum kana bell peppers twina carrots karati twina mint haria twina shube twina bidhari ingi bado haria ogwo haria twina tomato paste na twina green apples na twina red onions haria twina oat ni tugocokete oat itu kabere ni undu wa ko break carbohydrates ni ciendaga kufunja funjwo cia oats tondu ingiaga fuja uthondeke uguo directly ni sometimes ni rehagira mundu problem ya digestion. Na haria twina brown rice togo pre-cooked ni tukwambite kuruga mucere ucio kabere ni tondu mucere wa brown ni utekaga a bit of time kuhia. Mucere ucio ukoragwo uhana uguo utari muhiu tukwambite tugakaranga gitunguru tugacoka tugekira garlic na ginger nigetha mucere maita maingi ndukoragwo na cama. Kabithari gaka ni tuongereire mucere-ini ucio ni undu wa flavor na kumania na hau ri ni tuongereire mai maitu mahiu mucere wendaga mai mahiu. Ratio ya mucere normally ni twikagira mai wakao twakira gikombe kimwe kia mucere twikagira cigana cia mai Brian igere twikagira igere cia mai. So umuthi ni undu mucere uyu ni mumu nduhiaga na ihenya so njekirire ikombe igere cia mucere na ikombe ithano cia mai ni nyongereire gikombe kingi kimwe kia mai nigetha at least uthie na mbere na kuhia na mucere witu ni uhiire. Ogwo niguo turugire mucere witu wa brown wetagwo wa gitiri na riu tuguthie na mbere na kuruga indo ici ingi nigetha mutimia witu uri urakiongithia na kana gaitu gakure kanenehete. Tugaga atiriri gaciarwo konge na makai meri ni ndio gutinangia gitunguru ta chef uria nyona magitinangia no ni gutinangia uguo tinangia itunguru icio tutigutumira ciothe na nyama hari ingi guthie vegetables ni ngukuonia uria tugutinangia vegetables icio ugitinangia hau na ni ngukorwo ngitinangia carrots sawa. Na riu kwanyu Harriet niku mami na baba ikaraga Thika. Maikaraga Thika? Kugo ibon hau. Kugo ni turaria gikuyu kiogo. Gen Z. Ewa githaka we. Gen Z. Eni. Na nie gwitu ni Nyahururu. Nu igwa Nyahururu? Ni ndiramigwa. Nyahururu kwi heho muno kana? Ai kwi heho. Kuu ni kuo gwitu. Kuu ni kuo guciarirwo na kurerwo. No nie githomo na wikite chef miaka igana? Chef Ray. Nie ndekite chef miaka 3. Thukuru iriku? Ndekire Kibondeni College. Ni Kibondeni College? Asa ndimioi. Kibondeni College ikoragwo haria riri Lavington. No riu ni athamire giuka haha rugongagongo but bado no makietagira
Strathmore School Boys. Na Kianda Girls. Mabataire kuhia maguta nigetha tugacoka tugekira gitunguru gitu na garlic na keki na ginger. Very good girl. So mutimia ala lactate ri kana mutimia uri orongithia ri ndendaga irio ciake ikarugwo na maguta maingi no tu maguta o tunini tu. Na riu hali etiri we kwanyu ni urugaga Rĩrĩa wainũka cukuru wauma cukuru kana nĩ wetagĩrĩra mamu wanyu akũrugĩre? Gwitũ rĩ gũtirĩ mwanake kana niĩ mũndũrũme kwĩ kitchen. Ona anake no marugaga. Koguo kila mũndũ nĩaingĩraga kitchen. No mũhaka. Rĩu gĩtũngũrũ gitũ no kĩrahĩa wega. Tũĩtagwo sauteing. Tũgũcote gĩtũngũrũ gitũ. Kĩarĩkia gũcote wega rĩ rĩu tũkuongerera garlic itũ na ginger. Riu ka garlic gaitũ rĩ no karathiĩ na mbere na kũhĩa wega. Tũgweterera kahĩe wega biũ nĩgetha karute kamũnungo kau kega. Mutumia ũcio ũrongithia rĩ nĩendaga indo cia brown mũno nĩ ũndũ wa gwĩkĩra iria rĩake hinya rĩkorwo rĩna hinya nĩgetha mwana akorwo nake arĩ ona hinya. Rĩu rĩ ndenda gũkuonia gũthondeka puree ũrĩa tũkũmĩthondeka. O torĩa ngũkwĩrĩte mutimia lactating rĩ kana mutimia ũrongithia rĩ ndendaga maguta maingĩ. So ona nyama rĩ nyama ndũgũraga ĩrĩa noru mũno ũroraga nyama ĩrĩa ĩtagwo lean meat, nyama ĩrĩa ĩtarĩ na maguta maingĩ. Nyama itũ no ĩroka wega. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ ndenda tuongerere rĩ ndenda tuongerere mbitari citũ nyama-inĩ ĩno nĩgetha tũcoke twĩkĩre kĩ? The puree, isn't it? No gaikara ũkĩnyihanyihagia mwaki tondũ once wekĩra tomato puree rĩ irio ciaku nĩ cinyitaga riko. Tũtikwenda inyite. Kĩrĩa kĩngĩ tũgũcoka tuongerere haha rĩ tũkuongerera ka pinch ga cukari. Ũngĩ break mbegũ cia nyanya nĩ ituĩkaga nĩ igĩaga na getagwo atĩa kauchachu kũgagata. So gacukari kau rĩ nĩ gatũrutagĩra kau gagatu kau. Kĩrĩa kĩngĩ tũkuongerera rĩ tũkuongerera tomato paste beef stew-inĩ itũ. Rĩu mwĩrore tondũ mũndũ tuge tũgũthoma ũhoro wa irio wagĩ nĩ kũrĩa ũkĩongithia mwana. Ndĩrenda gũbundithia kaũndũ kangĩ kega tũkorwo gũbundithia mwana amoyago kana kanini. Ũrĩa kũmoya nĩ kũmassage. Ũrĩa kamoyagwo nĩguo gakorwo gakĩtambũrũkia mahĩndĩ mako ũrĩa kwagĩrĩire. So kumassage mtoto ama kumkanda mtoto ina faida nyingi sana. Moja wao ikiwa ni kwamba itamsaidia huyu mtoto kulala vizuri na pia kuondoa gas kwenye tumbo ambayo pia mnaita colic na kumnyosha mikono, miguu na limbs. Kwa sababu unapata mtoto akiwa tumboni huwa anachukua ile inaitwa fetal position, yani amejikunja namna hii. So amezaliwa yuko nje lakini bado default yake ni kujikunja. So ni wewe unahitaji kumnyosha in a very gentle way kwa njia ya kumfanya aweze kunyoka na kulala vizuri. So unapomchukua mtoto wako kumkanda, ya kwanza ni kumwogesha. Na wengi wetu huwa tunachukua tu mtoto vup, hata kama amelala unaanza kumchange, unaanza kumingiza kwa maji, mtoto analia sana. Huu mtoto hata kama haelewi maneno ni binadamu na anataka ile anahitaji connection ya wanadamu. Kwa hivyo anza na kuongea na mtoto wako. Muamshe gently, mvue nguo ukimwambia unaenda kumwogesha. Hata elewa lakini sauti yako inamreassure. Kwa hivyo tunaanza na kumwogesha kwa sababu tunataka kufungua pause na pia tunataka kufanya huu mtoto akuwe very relaxed. Hii inaitwa mommy lock. Unamweka hivi, unamwogesha mtoto wako kama ametulia. Lakini kwa leo hatuogeshi mtoto, tunamkanda. Mtoto wetu utampa jina ambayo unapenda. Mimi namuita Princess, yani mtoto wa malkia, maana mimi ni malkia. Haya, tuanze. Umeshamwosha mtoto wako,
Umemtoa kwenye maji, umempanguza vizuri, ametulia, unamlaza hivi chini. La kwanza utapanguza mikono yako because umemtoa kwa maji na maybe ziko wet. Pili utagusa mafuta yako na ufanye hivi. Why? Unajaribu kuwarm mikono, usimshtue yule mtoto. Utaanza kwa miguu. So utamshika mtoto wa mguu, unapoanza kummassage, watoto wengine huwa wanakataa kwa sababu bado wako a bit nervous. So utapata mtoto amekunja mguu kwa nguvu. Usimlazimishe. Unapomlazimisha ataanza kulia. Na akianza kulia hapo ndo shida zenu zimeanza, maana massage inafaa kumtuliza mtoto, sio kumfanya alie. Na ni wakati mzuri sana wa mama au baba kuweza kubond na mtoto wake. Mguu wake utaufanya gently namna hii, unanyoosha polepole, kisha unaanza kurudisha juu. Always wakati una massage peleka kwenye moyo. Yaani sasa moyo uko huku juu. Kwa hivyo hutashinda ukikanda hivi peke yake. Utaanza gently and then unaanza kwenda juu. Unamkanda mtoto wako na firm strokes, lakini si kwa nguvu sana na si laini sana. Kwa hivyo utaanza gently mguu wa kwanza. Usisahau huku chini. Unaona princess wetu anaweza kuinua mguu kama mtoto wako. Huku chini una massage, unafanya namna hii. Na kama mtoto wako ana shida ya gesi, unafanya hapa katikati namna hii. Maana watoto wengi sana unapata kwa sababu ya vyakula ambavyo unakula ana gesi nyingi. So just massage kila kidole, unafinya kidogo, unafinya kidogo, una massage, unapeleka juu. So ukisha nyoosha hivyo, damu imeanza kukimbia vizuri, unaanza kunyoosha namna hii. So utakuwa unafanya miguu hivi, una massage, unanyoosha. Una massage, unanyoosha. Kisha miguu yote miwili. Chukua mafuta yako tena, warm mikono yako. Kumbuka main focus ya mtoto kumasajiwa sana sana huwa ni area ya tumbo kwa sababu ya ile gasi ambayo huwa wanasikia. So tutakuja hapo baadaye, tunaenda kwa mikono. Unaanza gently, una massage hivi polepole, ukimwongelesha mtoto wako in a very reassuring tone, kisha unanyoosha, kisha unaanza kupeleka towards the heart, okay? Gently, polepole, una massage mtoto wako, ukimwongelesha, you can do circular motions, unavuta. Kisha the same kwa hii. Kisha utanyoosha mikono yake hivi. Usifanye ha. Okay? Tunaenda polepole. Kama unaogopa utaanza na mkono mmoja, unanyoosha, kisha unashika wa pili, unanyoosha. Unahesabu 1 2 3. Katoto kamenyooka. Unaileta juu. 1 2 3. Then 1 2 3. Akiresist usivute. Endelea kwanza kumassage circular motions mpaka mtoto atulie. So utapata umeinua mtoto wako hivi. 3 2 1. 3 2 1. Kisha mkono na mguu. 3 2 1. 3 2 1. Tayari mtoto atakuwa ameanza kulegea, unamwona ameanza kurelax, anacheka cheka. Unachukua mafuta yako tena, warm. Sasa hapa tuseme ndio hiki kitovu cha mtoto wako. Utaanzia hapa ukifanya circles ndogo ndogo, mviringo hivi. Polepole unaenda round and round mpaka hapo, okay? Wakati mtoto ana gesi, tumbo lake linakuwa limepanuka, yani inakaa distended. Na ukigusa ni tight kama balloon. Ukiona mtoto yuko hivyo, usiende kufinya kwa nguvu. Hata ukiwa na gesi ukifinywa tumbo, utahisi ni kama kuna a lot of pins zinakudunga. Kwa hivyo unaanza gently. Tutaenda 1 2 polepole tu, clockwise hivyo kama vile saa huwa inahesabu. Ukifika hapo unawacha. Utarudia hivyo 5 to 7 times. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kusudi gas iweze kusonga. Unapomaliza 5 ama 7, utamuinua mtoto wako hivi. Usishike huku, unashika hapa kwenye paja. Kisha unamuinua gently hivi. Na unapofanya hivi, tafadhali weka diaper na uko umeiweka hivi. Nafikiri unajua ni kwa nini. Kwa sababu unapomuinua utamsikia akitoa hewa, usishtuke, endelea kumshikilia, atatoa kinyesi au atatoa gesi. Isipotoka si lazima, usilazimishe. You go back to doing that and then now you do what we call bicycle wheels. Unapomfanya hivyo, unarudia kumassage hivyo. Kisha unarudia namna hiyo. Ukimaliza, rudisha mafuta yako. Sasa unafanya strokes za huku kwa shoulders za mtoto. Watoto huchoka sana kwa sababu wewe unaweza kulala, ukichoka utageuka. Mtoto hawezi mpaka we uje umfanye nini? Umgeuze. So huwa anachoka. Kwa hivyo utafanya what we call cross. Utapeleka hiyo hivyo, very firm but not too firm. Hivyo namna hiyo mpaka shoulders. Huyu mtoto atakuwa ameanza kunyooka tayari. Tunaenda kwa next stage. Utamlaza mtoto wako na upande kama hajatulia. Kama ametulia vizuri na kitovu kishatoka, unamlaza hivi na unageuza kichwa chake kando. Acha tugeuze hivi kwenye kamera. Kamera manaone mtoto wetu namna hii. Okay? Atalala very comfortably. Shika hivi, anza na miguu.
tulikuwa tushakanda but unarudia tu, unataka mtoto wako atulie. All this while unaongelesha mtoto. Kumbuka si chombo, ni binadamu. So you keep talking. Then unapeleka juu. Pole pole, circular motions. Na kama ni mtoto msichana, nitaonesha siri hapa. Tunaendelea hivi, mabega, hivi, hivi. Na kama mtoto wako analia, ama unaogopa kumlaza kwenye tumbo, ama anagesi sana, utamweka on the side like this. Mkono princess wangu haijikunje vizuri, ama acha tufanye hivi ndio uweze kuona hivi. And then you massage while you're holding the baby. Unamkamata namna hii, unammassage. Kama ni mtoto wa kike, unaweza kumtengeneza, Waganda tunaita kawina, unatengeneza makalio yake vizuri, una shape, okay? Unakanda. Ukimaliza utatana mtoto wako gently. Sasa hiyo atakuwa anacheka na usingizi unaanza kumkamata. Shika hivi. Sasa kwa watoto siku hizi, kuna wengine utaona utosi ukidunda. Sasa isikufanye ufikirie kwamba utosi wake umeshikana bado, hata kama haidundi, iko very delicate. So here just apply oil, usimassage. Kisha kuja huku kando, massage namna hii. Unaona? Hivi pole pole, ukiweka focus pia huku kwenye shingo ya mtoto wako. So utakuwa unakanda na vidole vyako kwenye shingo, gently, unakuja kwenye uso, unafanya namna hii. Pole pole, kwa mdomo peleka round, hivyo na nyuma ya sikio. By this time, this baby should be almost falling asleep. Ukimaliza, utamvisha mtoto wako, uweze kumnyonyesha, na hivyo ndo tumemaliza kukanda mtoto. Asanteni. Mwero rĩu tũkomba tũkunde maĩ tũgicoka tũkorwo tũkĩonera tũrathi na mbere na ũrugi witũ wa ũmũthĩ, na ndũkae gũcenjia mĩtambo, ndũkahutie remote ĩkĩikare harĩa ĩrĩ. Mwirori gũkũ no tũrathi na mbere, nĩtwakorwo tũgĩcokeria gĩbindi-inĩ gitũ ũkorwo ũkĩmenya maingĩ harĩa tũgũkinyĩtie na nginya harĩa rĩu tũgũkorwo tũkĩenderea harĩa tũgũkinyia. Ndũkeherere mĩtambo ũthiĩ na mbere na kwĩrorera, nĩ ndĩrehoka onawe no ũrageri wĩ hau mũciĩ. By the way, broccoli ni njega muno na mutimia orongithia. They are very rich, tondu iria riu ni riumaga ririega muno ni undu vegetable. And then mutimia akiongithia ri ni endaga vegetables cina yellowish. Meanwhile ngiruga vegetables ciakwa ri ngwiri turathondeka smoothie yake umuthi ya apple smoothie, isn't it? So uri ogwika ri uguthitha apples icio. Vegetables cito ri tutiguciruga muno, no gucicote tugucicote onacio tondu tutienda vegetables irugwo muno. By the smoothie no turathondeka ri ni very good ya breakfast. Joria niki ina protein na ni rich muno na ni filling, ni kuhonagia wega muno, so ni njega muno ya breakfast. Ndigwikira any spices vegetables ini ciakwa, kiria gweka gucikaranga cire natural, itare na any spice, tondu beef stew ina spice, brown rice ina spice, so at least vegetables ri reke tukarange ci plain, ni tukuigua samosi wa vegetables neguo. So hani ndekira karati ciakwa, na tutigũciruga mũno nacio, nĩ twendaga tũkaigua carrots cirĩ crunchy, na mostly ona vegetables ciothe ciendaga kũiguĩka irĩ crunchy. Ũkaria ũkaria nĩgetha rĩrĩ, for one it lose nutrients cia overcookwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wĩiguaga cama wa mboga icio wa vegetables icio ciagĩte kũrugwo mũno. Kiria kĩngĩ tũgwĩkĩra haha rĩ, ũkuoya mint tugire iteithagĩrĩria na kĩ? Gwĩkĩra flavor. Nĩ tũgũthambĩtie mint ici, so ruta kahuti kamwe gĩikagia hau. Sawa. Haya warĩkia ũguo rĩ, yenda woe oats iria ũciĩkĩre hau, rĩu tũcoke tũthiĩ, tondũ oats icio tũgũciĩkĩra onda maĩ macio, ũthiĩ harĩa, nĩ ngũkuonia ũrĩa tũkũ blend. Sawa.
iyo stew nĩ njega biũ ona ndĩtigĩtie hana iguĩhie kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩka rĩ nĩ ndĩrenda gwĩkĩra gacumbĩ haha vegetables-inĩ citũ nĩgetha tũtikariganĩrwo. Ino smoothie itũ rĩ tũtikũmĩkĩra cukari tondũ apples ciĩna cukari waguo na yogurt nĩ ya vanilla ina cukari waguo no nĩ kũrĩ andũ marĩ sweet tooth so ũngĩenda kuongerera rĩ no wongerere ũkĩ cukari iyo na dates ũkamĩrutania ũgaci-soak halafu ũgekĩra kĩ ũkaruta mbegũ hau thĩinĩ ũgamĩ-soak ũgacoka ũgaciĩkĩra haha ũka-blend hamwe ikoragwo nacio cirĩ sweeteners. Rĩu ũrĩa step ĩrĩa ĩngĩ tũgũthiĩ rĩ tũtirenda vegetables citũ ihĩe mũno ũrĩa tũgwĩka rĩ rĩu ndĩrenda gwĩkĩra ici hoho tũgarũre rita rĩmwe kana merĩ tũrĩkie. Nona ũrĩa ciĩna rangi mũthaka ona mũtumia ũcio akĩrĩa irio ici rĩ nĩ appetizing ona nginya kwĩ maitho make twambaga kwĩrwo atĩrĩrĩ ndehũnaga yamba kuona kĩrĩa ĩrarĩa. Kore murari. Chef Brian. Karibu sana. Asante. Na tũtigũgũkaribisha ndirona ta tũkuona thani yaku. Inyuĩ anga nĩ gũkĩmũingata riko rĩako mũruge riko rĩako mũcoke mũrekũhe. Athikira thĩinĩ mũthĩ nĩ ngwĩtĩkĩra. Anyway ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũka nĩ mwa kawĩra mũthaka na no abe warito kwa mũndũ wĩ harĩa mũciĩ tũthiĩ na Harriet. Mũndũ ũngĩenda kũmera. Sawa. Mwĩrori wa Inoro njĩtagwo Harriet Wanjiru. Ngwenda kũgeithia mam na dad harĩa mũciĩ arata akwa othe marandora nĩ ngwenda kũmageithia o kenda ku follow social media no thie Instagram njĩtagwo X Mang'ara kana TikTok njĩtagwo H Delia mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Nawe Caesar. Thank you. Niĩ nĩ fundithanagia ũhoro wa kũruga njĩtagwo upishi bora. Irio ici nĩ healthy kwa mũndũ o wothe no mũno mũtumia ũrĩa ũrongithia na nĩ tauga nĩ thengio mũno nĩ kwĩrorera kĩbindi gĩkĩ kĩa Irio to Gĩtheri TV na mũthiĩ na mbere na kwĩmwĩrorera. Ngai witũ wa muoyo mũrathime. Asante sana. Muoyo ino akorwo kĩgona ni no gũciria koguo na indikĩtio nja mũno na ngwĩraga hingo ciothe ũkĩrora tabarĩra ĩno ũkageria ũgeka kaũndũ na wĩra tweka ndũkae gũthoma na hatirĩ ũndũ ũreka wĩ hau mũciĩ ũkĩruga ũgekĩrĩra kĩrĩa twagũthomithia manani ũkaruga o ta ithuĩ nĩguo nayo ũkorwo ĩka maũndũ mega. Nginya kiumia gĩkĩte manjĩtaga Chef Njogu Brian. Ũngĩenda kũnyona harĩa mwena wa Instagram kana TikTok ni Chef Njogu Brian, Facebook ni Wambui Brayo na nginya Facebook page ya kĩbindi gitũ ĩtagwo Irio to Gĩtheri. Ũthiĩ harĩa ũtwandĩkĩre ũtwarĩrie na tũgũkorwo tũgĩgũcokeria kana no tũgĩgwĩta hakorwo ũkĩruga na ithuĩ na ndũkanehere mĩtambo ĩno o hĩndĩ o kiumia tũgacemanagia haha tũgoka tũkaruga nĩguo ũkorwo ũkĩmenya maingĩ megiĩ ũrugi. Nĩ twĩrĩgane.